Natáčaš, nakameruj to. Už? Ešte. Čo si tam hodil? Ja viem, čo to bolo. Tá skurvená fraša. Nejde to rozbiť, aj za piču. Pičovina, to sa trošku rozbíja, keď to tam je. No na YouTube len tak piču. Už bude zima do piči. A to je mu ver, ne na hlavu. Kurva, piča. Au sa rozjebala, a zastá to ne. Dobre, vypni to. Let's go. Alebo hegerie.